so ole halolangi matawale sio Aiga America Australia Hawaii matutuila Japani Europa Faapea Feiloaiga Usila Aloio Vaimauga ia Faamuamua weatua Ele ole fita malosi a ole anganga paia Oti afa ole mawaelena Esufia I o manuia O miulio tino ai ia malama o wala Sangatia ne ai ole tai ole atu ia tule muli papanga Tumai langi furu ole senga ula Hawaii o se sofa Faamuamua lea tua Manatua na auna Tō mai langi o se manuia mo Samoa ua Matangi o waa Matangi tonga ina e polaunga O si o tali malawa E toi whahia I lo tamata Na se e ilo I totina Na lo mai e tapua inga Whaapili o le na mua e folo patato o le tamela Feitai fatu le tofa Toi fesilia Samoa E ao o marongi e pou ai le savanina Toi timata le upenga Sisiloa o le lafa Tulilu masota ai aua se manui o Samoa Tua lea tua Samoa ua tasi alo uinoa Ua so ole halolangi matawale sio Aiga America Australia Hawaii matutuila Japani Europa Faapea Feiloaiga Usila Aloio Vaimauga ia Faamuamua weatua Ele ole fita malosi a ole anganga paia Oti afa ole mawaelena Esufia I o manuia O miulio tino ai ia malama o wala Sangatia ne ai ole tai ole atu ia tule muli papanga Tumai langi furu ole senga ula Hawaii o se sofa Faamuamua lea tua Manatua na auna Tō mai langi o se manuia mo Samoa ua Anoa lea nganga Whaatula I auna Ale atua I le whaamasino ngā o sila Samoa Lau mātou e tataa Whaatasina I le ea O le ala le nana liuai O le vai o sina Oisa o Aiga Ua whaangata I le lima Wawae o sale au na o le
lute o mea sina Palota I le fast o le talile na mo Samoa Bese mai E whaatua tua I le atua Samoa Ua tasi o lo ui moa Ua so o le lalo lani Matapa le o si o aina America o se talia Hawaii ma Tatou Aiga o le whātutua I le tua sa mō tasi. Atou aitou nuu ia o na tatou a mata lea, talo atu le ava ma le mingau le malu le tatou Itumalo Vaimauga tolu. Ina I mwhai pēo na tatou lava pale, tatou ona sa ia na mata leo le tatou mawhtanga I tainane fōi tafta whafungo le sunga I le whawhengainga, tai o le sauninga le nei tai au, whawtai. Aite te, wa moe a fusia nei
le sau mana tua mate wilo loto e muli muli mai whanau Kai male fa moe le sofa kalo fa kula ile vai maurunga le fio mai makala mai o au la sunga ile sui pal mia filia sa moa ka ko mafuka ile ngai vai ngole aso ya bi ia le lofa malanga le le tua kai ia file mu mai lo soifua mo so mako malosi mako fa ka kalima o kwai malanga fia kumu fa lalo O le a vai fuluia le te va e fai mai o le manusina e le soa, e pei o le tala i le tolo o faleata. Ina ua fai va ese ai le tama o lo pepe. Ua mai tauina wo o tu le tai, a ua mawalunga le tai au wafi o mai tupu mae o le Tatou Itumalo Vaimauga numero 3. Ia e tainane foi a inga matapa au. Walala tai mai foi failaunga o tumutumu ele ngata ele Itumalo e whapea i AFIOGA taitasi. O failaunga te tofi o le atunu a wafale upolo tofinga o fale upolo papa. Mai tawina foi le afio mai le ngata i fale tua e whapea foi tausi. Sa wao matamaitai ia tainane foi aunga whapae le malosi o le Tatou Itumalo. Malo le alausu whaapitai le atua. O le foi wa suatu le sunga i le Tatou taitai o le sauninga. Le sunga ia namu lau ulu sia osi Europa. O ia o le whaululu o le Tatou Ekalesia i manging nei whaala tonga le atua AOG. O le foi ua suatu mafio atu le Tatou sui filfilia e tau aveina le fua o le Tatou Aiga o le whaatutua i le tua sa mo utasi. Le AFIOGA ia TAIOALIISEU, FITI, AIMAASU, se mais Tatou patipati mo le Tatou sui va. O lo tapua i mai foi le Tatou taitai, le AFIOGA le pa le mia o le taitai foi o le atunuu, e ui lava na pitia i fala a pulpulu i tofanga, ai le umanona nau mai, ma o se taimion tau whaafonga le la na saunoanga mata ngofie. Le foi wa afio atu le AFIOGA le sui pa le mia, o le sui taitai foi lea,
o lo Tatou Aiga o le whātuatua i le tua sa mo tasi. Le afionga ia Molipola na Rosa a le Molio. Iona so atuai o lo afio atu fo i le afionga le sui taifono le fitalainga ia to e lupe po muninuku ona semo. O tausi sila mai wa afio atu minista o le kapeneta ia e tainane minista lango fale tua matausi a e tainane fo inisi na malanga mamau mai au mau mai vasa fia ina ia iai mamoli mauina le nei asu tele fasino i le tatou sui filfilia o ave fua wa le tatou Itumalo na iai leo se matou whaamtalanga e whapea tatou o ia i le tua le nganga mawalalo valawina i le sunga le taitai o le sauninga ia wa le tatou whaanono manu tatou asamo atu le langi ina ia to ia mamanu ia ai ia le tatou whaalaputonga lau sunga le whawhengai. Ia, Feiloaiga tuma, whatalofa i le nei vaenga o le taiao. Le paia ma le mamalu o le tanto Itumalo. Le afoi ua su mai le paia le mamalu kapeneta. E ui foi e leo no foia le nufo o tavita. Ia leo wa su mai le sunga ile. Sui pale mia o le malo tuto tasi o Samoa. Ngata i leo minista ma sui minista pa ia lava leo le malo. Pa ia fale atunu uma, pa ia fale malo le anu atu ia fatini o tausala pe o la le upu, le a leo iaise leo ina i te ua le atoa ona. Pa ia malape o le tatou mafutanga i le nei taiao. A maia le pa ia o le atua o le ana le aso le nei. Le atua o fuafuanga au te whawheloai ma whatalofa antuai, talofa lama. La le whaisalamo o le whamoemoe wa taunu o le la au leo le soifua. A whaifoi e le antiae oma le whale ngā lulue fua i lantou e antiae. A whai e leo i oma le ai, e manta ala fua i lantou e leo ina. O maia, leo tantou tapo iantu i le antua. Fio maia oia nganga pa ia li nei tai au. Poto mai, se o manto Itumalo, le vaenga wha upufai, le wha moe, pe sa lo mai le tua o le nei o manto iai le aso na wha taunuina. Aftai ona o lao, aftai ona o avanoa, wa e saunia mai tapena ina. Matou titalo, whaia fua lava le nei maftanga, pe au noa ma le whaatasi mai o loa nganga pa ia. Tatou ma oi la mataina o le nei maftanga se iolo na whai wina. Fo i matu mauantu i ante oe lo vi inga Yesu. Amene ma ia amene. Tanto vi antu i le lis, tanto pese e whakasaan, tanto pese whatasia i nei tai au. Oh
se upu mai la fionga pa ia le atua e lima taitaina aile nei mafutanga. Maua mai le tusia le apostolo Paulo i le kalesia Filipi lo mtaupu e lua. Au te whaitawina le whai upo e lima se ia whangata i le whai upo e sfurmatasi. Whafonga maia o afionga pa ia lo tanto watua. Ia ia te o taufo i le alava manatu sa ia keriso Yesu. O ia sa winga fantasi ma le atua. E lei manatu ia o se mea whaoa ina ia tusa lava o ia ma le atua. A ua wha maua lalo e ia i ante ia. Ua winga o ia fantasi ma le polonga. Ina ua whaia o ia e whapeo se tanganta. Na iloa foi o ia ua tino mai le tanganta. Ua wha maua lalo e ia i ante ia. Ua ana ua o ina maliu. O le maliu lea i le Santauro. Le mea lava lea ua matua whae ina ai o ia e le tua. Ma fua ina antu i ante ia o le suafa e silisili suafa umalava. Ina ia to tuli o tuli vai umalava i le suafa o Yesu. O e o i le langi, ma e o i le lalo langi, ma e o i lalo le lalo langi. Ma ia tau wantu e lau whaiva umalava o Yesu Keriso o le ali i lava ia. Ia iu ina ia vi ia ai le atua le tama. So sani le nganga o le atua e whamalama ma whala waitele upo la na fionga pa ia e peiona whaitawina i le. Nei vaenga o le taiao. O upu apua i po upu whala i au o le apostolo Paulo i le kalesia i Filipi. Na iai whawhita uli, iai foi whaingata ma puapua ngā. Pa mata ona tupu le kalesia ona o le ese o manatu, ese la ngona, ese loto. Le mafuanga lea na toe tusi ai le apostolo ma avela na tusi. Nai whaulu talaina whai mai, Filipi, ia loto ngatasi, ma ia loto mawalalo. Lau tu lai whaautu ina ai se manatu o le whiaua le atua i le afiafilin, i le taiaole nei. E whapea lona whaupu ina. O le ala i lunga, o le ala i lalo. The way up is the way down. I awa onga Yesu. Ese le whamamafa o onga Yesu le vaenga lea. Fesili fo i le au soo po ai sili. Awa o Yesu lo na au soo. O le fia sili tautua. O le fia mua alu e avea mamulimuli. Pe tai whapena se la ngona o le fe aua le atua i le tai au le nei. Au tātou mana na o i le manu malo, o lalo tātou te mau ai malo. E pei o se toi whamanatu mai fo i lea i le tātou ainga malo, e tu malo. A au noa i tātou ma le loto ngatasi, ma le ngā lulue fantasi. E le mawhai lava o na tūla i mai se malo le lei, se i tū malo le lei, se a inga le lei. Ale mana ia upu o le apostolo. Fe mai Filipi, ia te au tau le lava manatu, o le fesili o le ale manatu. Toi whamatala lava e Paulo. Le manatu lea sa ia keriso. E le manatu o ia. O se mea whaoa ina ia tusa o ia ma le atua. O Yesu o ia o le atua, pe ona o tātou awa o ina ai. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Pamatala foi lau fai evangelia. Sai le amatanga le loukou, sai le atua le loukou, o le atua foi le loukou. Whaliliu mai tātou ngangana, o le upu.
Sai le amatanga le upu o le atua le upu, sai le atua foi le upu. Oi le upu. O Yesu. O Yesu ua liu tino tangata Yesu. Sau o ia ina ia whaia le lenga. Sau e toi whau le so tanga le leo le tangata ma le atua. Ina ua anga sala le tangata. Ua le o toi aise mafutanga wala lata le tangata ma le atua. Aina sa ili lama, pe maina sa ili le langi, le lalo langi, ma lalo ifo le lalo langi, po aise ma fai ona toe, so ina le so tanga lea. Ai fai maina sila alofa mai le atua le lalo langi. Na ia au mai ailo na alo i Yesu Keriso. Au mai ina ia fai ale le lenga. Lea lai fai mai ia le apostolo. Ia te au tolu manatu lea. Pa ia lo tātou a inga vaenga whapufai. Nganta i leo le, sunga i le, tātou sui whaoli ori. O lalo lava tātou te mau ai malo. O a foi whawhita auli o a whaingantā, o lo whea ngai ili nei waitau. Ele o asa la mātou vāvai atu male, sila le atu nu. Au la mātou, tua lalo, mātou foi lau whai ngā luenga, tātou au maia le manatu lea sa ia Yesu. Elei whai mai o se manatu se perfecta po se apostolo, po se osi taulanga. Au mai sa o lama e Paulo le manatu lea sa ia Keriso. O lea le mana, sa wha mauan lalo o ia i ante ia. Ua whai o ia e peo le polonga, na sau e peo le tangata. Le mana ia ai whamatala e le whai upo e walu iwa mali se fulu. Na sau o ia i se awala mawalalo. Ai whai mai o le melea, o matua whaea ina ai o ia e le atua. Elena o le whai mai o le upo a le tuspai o le melea, o whaea ina. Nai whao ngā mai le upu o le melea, na matua whaea ina ai e le atua. Aisea, o le ala i lalo, o le ala i lunga. Au tātou manao mia le manu malo, tātou manao mia le file mu, tātou o mai le manatu lea. Mai le manatu lea tātou te fiu e sa ili, po le ala ta mai ma le iloa le tanganta e le mawhai o na tu whatasia loto manatu malangona o tanganta. Ai ai le taltonunga a nofo tupu ke riso i o tātou lonto. Maua i tātou le ngā lulue whatasi, ma le whe oi ai whatasi. Tasi le ainga, tasi le nuu, tasi le loto, tātou te tutu ai, mau tātou ngā lulue ai. E le ngata o whata whaitaulanga, ia au nuu taitas, au tātou mālo leo tātou Feiloaiga le nei foi vaenga o le taiao. O se whaalai au, o se whaamalosi, au se toi whawhanga. Pea e sila foi mai vava ai, au iai ke riso i le soifuanga lene. O mea uma lava na whaia iai whai maitala tuspa ia, o le sasa, o le pō, o le wheanu, o le sa tauro i lona ua, ai sa amo ngungu lava. Le ai a se tana. Mai tuanto ia puapuanga. Pai mai tala le apostolo Paulo puapuanga ma masangia. E le whatusalia lea ma manuia ma mafa. Wa uma o na tāpena ma saunia e lea tua. O sa mantou tua lalo lea. O sa mantou whala i au lea. O sa mantou wha malosi lea. Au tātou mo mia le manu malo, maua i tātou le loto maua lalo. Whengai ngan tu ai o lo tala no ai fo i tusi an nofo a inga tupu, whai mai e tu leia e le atua mai nofo a li i lantou o e wha maua lulunga i manatu o lantou loto. Ai wha ea e le atua le tangata loto maua lalo. Eo te mantua le
Rousseau fo ia le tanto wanga whapwhai le sa whai mai nei. Le fo ina tala noa ia ile au auna. Tele ala u te whalongo i so se mea masi i ile wanga whapwhai. Ele misi ane maulea au te whalongo so. Se a ea se mea e fina ngalo ia ile atua. A ele o ia mea. Whai le a mio tonu. Nau le alofa. Feo wa i ma le atua ma le loto wha maua lalo. Ea o se whiau lea mo i tātou nei tai au, tau ina i afsoasani lea nganga o le atua, e wha malama lama, ma whala wai tele, upo la na whiunga pa ia. Sunga fo i tātou tofi whao li oli, ia o āti ngā, o āwhai ngā ia lava pea le onsa. Ta talo matu i le tua, maua le loto maua lalo, na wa aia leo le whaia ina le tua. Tanto talo. Paftaita male nei tai au, mantou whaalongolongo ia ua whiongo pa ia. O lea lava lau whaasino manga mo i mantou. O ai e fia mua a le avea ma muli e le mua. O ai e fia sili a le tautua e le sili. O ai foi e mana o i le manu malo. A le alu i le loto mawalalo e le aise whaia ina. Paftai lo whamanatu le nei tai au. O lau awhionga pa ia wa whai masulu i o mantou vaea o le malamalama i o mantou wala. Whai mawhetuta i ala e taita ia i mantou i o manuia. Mantou talo, tui natu le wha moe le vaenga whai le nei aso. Le aise iloa, le aise poto, le aise mawhai, le aise malosi. Ai a le se anoa oe le atua, mātou te le mawhai a lava o se metasi. Mātou te mana tua fantasi ai fōi, sunga le i palimia, iai o ia i whalaefu o no mai o tino, i lava i na mātou le mafuta le nei tai au. E i tai tonunga, mātou talo i lau wha malolonga. Pa iatu, pa iane, pa ifo, iai au au wha malolo. Wha taunuina o na tiute mono whaiva, e peo na e wala au winai. Anga le foi le, te mai tai sui palimia, nganta i lea, o ministar, o sui ministar, kapeneta, ma le vaenga whai, mātou la lafo atu i ante oele ne yaso. Le wha moe foi o seu mātou i Itumalo, le atua, o le pule a e pule mai ante oe, o tōwhinga uma, to tofi e lau o fio. Mātou ia o tangata wana o ni manatu malangona, ai si la fia e lau o fio mea uma. Oe foi o le atua e te fesuia ia mea. Oe o le atua matautia e te whaia mea mai le aio se mea. Ra mātou te talo. Ia whaia lava lau fina ngalo. Ai aua lava o mātou lonto. Ia anga le leia i mātou uma lava o i lalo ifo le nei fale. Leo, pui, tausi i mātou. I ulfa moe, le manuia o lau o fio. O mea uma e a fua mai ante oe. E toe fo'i atu lava i ante oe. E lunga o lau whanau whatua le nei tai au manuia. Le file mu moni mai ante oe. Ile male mafutanga maloua nganga pa ia awa lava nei mawai. O nei maalua maso umalama. Se yo lava ile whavavau e whavavau lama. Amene ma ia amene. Ia whamanuia maile atua le nei tai au. Ono Yesu. Amene ma ia amene. Mai tātou patipati nā mo le tātou whailaunga o le tala lei, taitai o le sauninga, sunga i le whāwhengainga taulangi a Namula Ulu se ausi Europa, o le whāwhengainga fo i o le tātou e Kalesia AOG i Māngiangi nei. Tai tono o lewa mai o na whātulangi i le tātou a Samonga i le tua. Ma walolo o fo i le langi ua tū ta whaitoa ma ua tini la lau o le tua. Whaafitai ai ma waifo mnu e ala i le nei tai au sengi ng peon tātou moli mawina. Na iei leo sa mātou manatu whapea
lausunga le whawhengainga. Ia tu maupea na whawhulu mai le langi le tō whapaia. Ia mamana le upu, ma ia whau ai nisi anganga se tele le ngata i le Tatou AFIOGA, ai whapea fo i le Itumalo, ai tainane so se whata, tāpua i e te tūlai ai, upu fola alu ma le mana. Whamalo le whasoa, whaatai mo le whaatamasoa li inga, ua malia o, ua whaamalia ina fo i le Tatou Aufia, ai maise le whainga malo, maise fo i le tapua inga whaafonga mai a Samoa. Na iei leo se mātou whaamtalanga e whapea, o leo ua tapena ina e le Tatou mafutanga nei, ia le teutusi, mo le sunga i le taitai o le sauninga, e pei on tau sila fialo, iai isi whawhengainga taulangi o le Tatou Itumalo, o le Tatou AFIOGA peitaiane, o no le tele o latou tutuangia, o leana o maiai, ua le ausia mai Tatou, lau sunga le taitai o le sauninga. Lima se lau tāla. O le teutusi lea mo le sunga i le whawhengainga taulangi i a tuanai, o i foi o le whaife au o le Tatou e kalesia e whakasa i mangiangi nei. O le sunga i le tausimtanga luenga, o loanga i atu ia se whautwhalenga i le taimi nei, ia, ma o lea ua tapena ina le mea alofa, mo lau sunga i le tausi tanga luenga. Te loelo i ia le sunga ia pasta Junior ngā ia o lau teutusi lea, i ne meane ua whapito manu ia tasi, ia o na momoli lea o le sunga i le Tatou sui whaolioli, e maise ia le Tatou mafutanga. Le whangaloina fo i le sunga ia Bishop, o le Tatou e kalesia LDS, ia o lau teutusi lea. Ia ua o mai le se saunoanga o nai tele tutuangia le sunga le whawhengainga taitai o le sauninga. Ia atonu o lea la avavai foe, o lo iai fo i nai fuafuanga tau ave o le nei aso. Ai mātou te whapea atu, whaatai tele lava, wa whai lava lau sunga ma ave fua o nisi o Tatou whawhengainga, o le ausia mai o no tele o latou tutuangia. O le fo iwa momoli mai le fsosoani, mai le sunga i le ia ono po a polu tuinga mala, mo lau sunga i le taitai o le sauninga. Ia le fo iwa tuina mai le fsosoani, mai a ono po toe lupe o mulinu o semo, o ia fo ilea o le Tatou sui taitai fono i lua se lau tāla. O le lua se lau lea mo le sunga le Tatou whawhengainga taulangi le FITI, tonu e le o pale mai a lela moli atu lau sunga nonu. Ia, o na whamai ailea ia leo lea i tūlau, a mai a ia o tatuanga ia tupo i lea i lesi i tūlau. Whaatai. Ia i tūlai lava male, ava mal whaloalo nei fo i tai au. E le tu ua whapo e vanga fo i tantou mafutanga. Au fo i o na vea ia lo le whaima sui tau moli. Pa ia lau whai ngā luenga i tono se o tantou o whioanga o mangiangi nei. Bole antua ila mantou wa nganga whaafitai pa ia male. Ma malo o tantou vaenga whaapwhai. Sunga i le li palmia le nganta i leo le. Sui palmia, minister, sui minister. Ia male lava lol tantou vaenga whaapwhai. Bole atul mantou nganga whaafitai. O a meo whangau ina le nei aso, talo pa ia lau whai ngā luenga, le atua o manuia, tala pui o le langi e sa whaua na whamaunianga. Ia ua foli tantou vaenga whaupwhai, ia o se leo lea ma se whamatalanga e moli aile nganga whaafitai o na iei nisi o fuafuanga whae kalesia. Ia o le ale mwhai e o no tantou mafuta ile, le foi vaenga o le tai au, ia tā pena masaunia ele tua, seisi foi lau ma seisi avonoa, ia tātou te Feiloaiga, manu te le ina, le wha moe le vaenga wha upwhai nei aso no Jesu,
Amene mai amene. O le tatou avatuli ma le ava fatafata ia o le ua tatou lua lau fasilafa'i le malai o le lupe ma o le itulā lenei matou te whapea atu o le ngai atu i le tatou Itumalo le tatou AFIOGA ia ai maise ia fuafuanga tau ave pei ona masania. Nisio pai kaunga lo kuspa ia e whapea whai kaunga o lau la au ma lo to o wha mawhan whanai nai nā te ave whoi au i le au tafo le vai wa mua au te tau toai o no wha malulu atu lea o le ale wha o ngā ina le to o te ava tele mo wha alo alo le pa ia mawalunga le pai ngā malanga lea pa malulu atu le paia maulunga le fio mai la usunga le sui pan mia ma le kapeneta se yo wo mo mua i se o mato tu malo ne te fa pea wo le ama na ia la tau tato tu malo ya o matai pule le tala no atu ya te to la lo to finangalo ele tele a upu ele pasi upu ma le sefuru le wa mai le fa tu langana a o to finangalo ma le ave a we fai masui fa leo ai so tatou leo o wale fio mai matala mai o au o leo e kako in maoka i le ave ave ngei ia soale pule o wale wha moe moe ia msalo a ia leise se fia la unga fuolo le tali mai ia whawhakai alo whakalai whawhakai mo whamauianga ya, salo e rikali kongunga e upua e masangi lo kakua kongu le paia maulunga le whainga malanga le fio mai matala mai o awe la ufionga le tumai tai suit pālimia pilfilia o Samoa e meise o le mamalu o le kapeneta minsta masui minsta ma lor soifua i lau o maua tato maua le nei tai au fou o tato Feiloaiga e moli atu foi alo whanga o le paia maulunga o le Itumalo o no wa tatou le fatasi ma le fionga i li palemia o le palemia filfilia o Samoa pa ia maulunga la inga sa tupua ma la inga sa ma le toa ma le mamalu le fale tolu ia tatou talo i le tua ia maua se soifua maloloina se taimi tatou Feiloaiga pa Feiloaiga atu foi le matou Itumalo le mwhaina whangaloina lo tatou no fuai patou afio mai o le ave le nei ai le mwhai ono mātou tuai, le fio mai matala mai o au, pa ia maulunga, le fio tō malatai, whawalo ma le matua ia leo polu, pola pui pui al whale tolu ma le vainga la lepa ma le foi whale sa le walasi, tui sa mau ma le pa ia i la inga sa mali atoa, ma lo whawhitai, ma lo lango, ma lo le alofa, ma lo le anga le leit, usai ma le wha moe moe, o le alo atu, o le sui wha o lioli o le tātou Itumalo, o le sui lea, e iei le talitonunga, tātou te file mu ai, tātou te fia ai, tātou te wha lango fo iai, i me uma tātou te mōmia, o le tātou wala le i malo, a wale whainga malo a Samoa. Ia, e le whangaloina fo ia tau lo mātou, te tātou nunei, pa ia maulunga le whiau sori, le whiau atu, le whionga ia lo whau, ngā whamainga, ma le alo le male toa le mamalu ia sa tanga mfuata kanga msala ikia le lau ngiusa e lua ma le lau mboa u whankau ma loa fua kai au maua ia o mangaku lea ia leo la kako o aku ngisi o vaenga langa e whaisi pupu o le kako mu mela o kaiminga ka umai kako ke Feiloaiga ona e ngisi o fuafuanga ale whainga malanga o mangaku lea lauli momoli mai lo kakoava wale anga se le leo so
Fau yo ya mai le fau mai ngai. Ya. Ava. Fili. Wei se ave ku. Se ave lu kui. Se ave lu kui. Ya. Nga ua wakai fakase kulava ele fanga ungi se kulo. Nga ua ka ua ngama milo aile palolonga le fionga le soli fakakai palalau fa ifu mangu mai lang. Ai kalele ku malia mal vai ko lau. Pro nga fo wai ngama le ava le mako pure ngu fo le fionga ya so kanga mali. Ya. Male palo ngan malu le ku malo mal ngu ua. Ma waku wal fenga mlanga se kai mi ko mlanga ya fai mo ko wos ai fa malu duaku wole se ka ko lau e pak paki ai le lofa mlanga le le kuwa langa mako ku skai da war kai mi sa ka uma yai man fa lalo ava kari kongo le ua ku malo le manga kula sa ka fai el fale fa sula e pe yo upu e fai le fale vai manga ua ope kuku masu e fu e kai ua lilifa ku vao maunga kikele a ua lele ua kako lau lua fisila fai pu e mangua ele pu e mala ile makala senga mai ele ole afua ile kai ole foi ua musa fia i fongar sa ngalala a ua kafea le ua mala ua kako lau lua fisila fai a ua mangu e pe o nga yai le kai au male aso ngei o nga o fa ku lo ler ku pua ile ave o kua o fale faku a wale maoka su ai le sunga ile fa fenga inga ka le lang mo foi o fa ku lo pa io le ku malo le ka ko sanga inga mai so ka ko la lua si le fa ile ngai ka au fa ku lo o wal pa ia o le afio ka pa au mai inga ai makua a kanga msa kanga mal pa io le ku malo le foi le kai mai fio mai alo singa ka ngange upu le vai ngale lepa ia male maualunga male makafia o le ku malo yo ko ku ke kele mau ko ku kaulangi kulonga foi o le fio mai le fionga ile sui palmia ai mai se le fionga ile sui kai fongo suli ku mavave vaku le fa o pe ai o le fionga kai o le malo ia o nga o sairi nga makangi ya ku ngue mamau le foi fio aku mau lunga o ka penge kai mingiska langolango mau la ko farkua ia o mau lunga le mal makafia le o le alfa ka ko sanga inga mako langonga o le ngai kai au o le wa mae a un kako wa samo le langi mamomoli le kako wa ai nganga fa le nganga ia makako kui fai ko o ngofo ali o le kua se ko mai anga fa manguyanga wa nge yaso mal fa moe ia ya se ku mai o le pa io le ku malo yo ngai ku kele mo ngai ku kaulangi mo fa pele o sa mako kala sa ia le langonga e fia ki uloloa ia e fai fuafua mea umar kaimi e ia foi vala ulia o kako fai nga malo ia fia nga ngai ma se kaimi o ngai o uli le ala le fa malu wako sa mako fa makalang o le fa popu sa mako kala ai se yo liwange le anga fa nga kalu ma avasi le ma le nga yo malo o le ava nga fio mai ai le maualunga ma le pa ia o le ku malo ia ai ase ava nga umia mai e lau fa kanga makule ia fa pe fo le nga lepa ma le ku o ka ku malo ia o le ka ma fa ye for ngak o ava se ava kele ia upu makala o ava e failonga ngafa o ava e kala lasi le kako ua kungu e kofu for ka ngaka malanga mau paulava le mea ka ua ia u kousi le fia mau kako uloa o le ava mua o le fale vai maunga le ala lea ia o leu kako ula ulua si le fai o le kama foi o suasami ava e uia nga ke le mea ngafe afe ai e le ngaka o sa ua i ava lua i lou malae kolu sa la fai ia o kulanga uma ia ngai lou au akai pule ngai lou au e ala leo le fa ngo fio sa mako fa makalanga ia ngo fa pele o se kala le akinganga ia sila lo fi mai ale fio la fionga ile sui palmia ia sila lo fi mai la fionga sui kai fongo se kanga i mala malama ile pa io le fa nga malanga ile ko senga mingiska langulango ma ko farkua se o liwange fa mangsinga le mavsi ile nga fio mai ile maualunga ma le pa io le kumalo ia le wa ka oko yo lumangei o le a fai ai sa mako kala ma fa mangsinga ia ua se fulu la kas ua lua se fulu
ia ava kungase ua mango faalala ia aole malai ua kele ua fau maepa ua epa foi ma fau ma o le afai ele pule le kinganga lele ua kele ua lava makoi ia kulai se mang kia la kasi le fainka le sunga kai o saunginga ia le sa moli la palapa o malo maku le ku fa mo nge yas ia le nga ole kau ke nguki mea ile mauka i malai le lupe ia e sua le sunga le fa fengainga ole avale ole ipo wale sunga le fa fengainga ia ia ko vingi ia avale ole ipo wale fio mai ole fionga le usori ole ke mai ka wako le fio mai ia avale ole ipo la fionga awale pole ngong sila fia fo ka ko fainga malo e ave alfa mua pa ia male mawalunga ka ko ku malo ya ka ngange dia ole ka ko apungu ya ke la vale ole ipo wale fio mai ole fionga sui palmia a fionga ya mulpola ya wo fai masui o ka ko kai ka ko le mafuka ya ke la vale ole ipo le fio mai le fionga sui kai fongo le vai fa fai fionga te lupe ya ole mai ka wako le fio mai wo maurunga fo ngai ka ya ole fio mai le fionga sui fonga kalai a vale ole ipo wa le fionga ya famsanga sui fonga fon ia e lo makulangonga ia ava lo koe ia la fai ma va osor ka ko fai nga malanga kala masingei la ko fa lo mawalunga lea kai mau ava kai ava moria ia manguia nge yasu ole naua fetalai atu ia le failaunga le malanga tu sai foi malai fa alo wa mafai ona mawai foi le avoso wa lo tatu fa moe fa taitele atu am pule tu sa malau pule ia ai tainane foi pa ia mal malu ainga ia le ngata ia lo sina fa pe foi usoli ia ai tainane foi so ialo malu le tatu fa le tolu ia fa pe foi vaina lepa su ai tu sa mau le fangaloina foi sa atanga ia fa pe foi fuata i lo tau maau ia leo fa i loa ala i le avalewa fai mato avaoso fa pe leo se mato fa mtalanga tele yo tala ai to tele ofisi le sila mai sesi o mato na to te fia fa fonga mai le afionga le li palmia o le afionga fo i le taitai o le Tatou Aiga o ia foi o le sunga lauli le mali toa ia ma o le lavanoa tonu nei o la atu ina atu iai, o la sauno atu e ala i saunoanga o matanga o fia o umana po ina lei, ama ea o na soa tuaila ia lea ma le tatou sui pale mia, o ia foi o le tatou sui taitai, le afionga ia mulipola na rosa ale mulio, ama ea o na soa foi lea ma le afionga i le tatou sui taitai fono, le ftalainga ia to e lupe o mulnuku on semu. Ia o na tatou anga ia tu lea le si ui o le tatou wha moe moe, ia ai usi maia la auto mai moa. Chalo au ma, ani na o e
te au soa o le sa. O te whatalo whātu I le nganga whaaloalo I lau mai mo mai Samoa I le nei fo I tū lao le nei aso. Pi e le tua I lo nā lofa malo nā le leia iai le talitonunga mawalunga. O maua mai le nei tautalanga o lo o maua pēr soifua lau le lei. I le paia ma le mamalu mawalunga o le tātou mawhitanga le nei aso. Ai mei se le nofo tāpua I mai Samoa I ona tūlanga o te tele. Tulau Samoa I o sā mo whai ngā o paia le evea. Paia tu mau mai le amatanga e o lava I le whamamau. A wau I tu taulangi I le tua malona fina ngalo ma malu whaatala le lei. Tulau na ia. Tulau na tu taulangi a wale paia o Samoa I o na tulanga whalupe. Tulau paia whale malo. Paia lavalea a wale paia ia inga ma lato tama mo lato wainga. Le usonga tu mo mapule I tu au ma lataua. Ainga I le tai ma le vaa o fonti. Whatalo whatu le nei tu lao le tai au fau I le tātou mawhitanga. Whapito au ngawha se tala I le tātou Itumalo Vaimauga tolu. Whatalo whatu I le nganga whaaloalo I le paia mawalunga ua marutawe I le tupua ma le lao ai o le ala whale sunu iai na tātou taulanga ola I le tua a wā le tātou e kālesia e whakasa I maangiangi I le malaya o le lupe. A wā le ati fio o le paia mawalunga I lau whainga luenga totofi le tua o lo tala whaauto I tonu o le tātou Itumalo. Tai uma o e kālesia kerisiano o lo alala ma papa ao I tonu o le tātou Itumalo le whale Vaimauga numela tolu. Paia I tai, sunga te whono, to ina whatonu, tai nane to ina matulanga tofi umalava. O e kālesia uma e malu ai le tua malona fina ngalo. Whawhenga inga taulangi ma whale tua ma sose tō vine. O lo malu ai le upu fola le atua I to tonu o le tātou Itumalo. Whatalo whatu I le nganga whaaloalo. Lau sunga le teitai o le sauninga, tai nane lo au waa ua tātou malu ma tātou mafuta whatasi. Whatalo whatu foi le paia o le Itumalo I ona tūlanga whalupea. Le paia lavalea wa tapa au mainga ia tai nane whale upolu o tofinga mai o nao se yo nei. Paia sau ngata a wale paia o le whale Vaimauga. Paia lavalea a wale fio usoli ia inga malo malitoa. Ia tainane sa atanga tainane le nofo I tua inga ia fuata. Maruta we foi le paia maulunga wale fio alosina. Tainane le foi fale o sale valasi. Tui sa mau ma le mamalu ia te oe le vaina lepa. Afia foi le paia maulunga le matua wha per mamalu iusoli. Whautautanga ia te oe atoa ma whale upolu. Tainane le paia maulunga le tātou nuu I tau ngā manono. Ia afia foi le tātou nuu vai lima, fio le tapu nuu a wā so yalo. He tau malau lua tō lua. Pua ala tamai ma pua sengi ma paia o le tātou nuu I tōna tūlanga whalupe I vai lima. Whapai atu foi le paia ma le lasi o tupu mai e tamali I ma whai launga. Whale tua matausi sao ao ma tamai tai. Se I o lava ia I lātou e ma whai o na lātou whai ala whiriwhiringa. O le palo taina lea o le tātou sui. TAUVA mo le nei fo I wha moe o le tātou whainga malo. A talo whatu I le nganga whaaloalo. I le paia ma le mamalu maulunga o marutawe e le nei aso. A wā le tātou Itumalo atoa. Tupu mai e tamali I mwhai launga whale tua matausi sa wao matamaitai. I le tātou nuu I whato ia, tātou nuu I vini, tātou nuu mangao, maangiangi uta, le lata, le tava, matau tutai, matau tuuta, leone, vai singano, vai lima, bawala, afia malu sifo, papaloloa, papauta, tanu ngā manono, sia papata, a vele nā whanua, tanu maleko, malo lo le lei matiavi. Malo le soifo manuia. O te whapai atu fo I tūlanga whale malo,
o lea ua malutaue le paia o le malo Samoa malona palemene. Le fio le fionga il fofonga fetalai ma le sui fofonga fetalai e nane lau fionga i le sui palemia minister kabineta minister langolango ma sui mamalu umma o le malo Samoa. O paia whaataua ngai o le so o tātou mafuta le nei aso ona o le wha moe moe na lupe maloma o le so e tātou te toe whesila wha iai i lau whanua o le tātou i tū malo ona o le wha moe moe o lea o la basi o le toe sa i lia lea o se sui su fono o le pale mene mo le tātou i tū malo o Vaimauga tolu ina ua na wha mawai alo ia e fionga ia TAIOALIISEU FITI AIMAASU e wha maruru atu Samoa ono le awala watu ina atuai le nei teranoanga. Ia ua whaonga atu utupenga ta whailangi e leo toe na ama se laina. Lo ua luese ei ma le tunu i le vaiaso na te nei. Ia ono sa iringa tonga fiti ma le soifua maloloina. Pitai ma lo fangie le tua toe whafo isia le malosi. Ia ai ua whautua ina le fomai. Whaopopo na inisi aso. Ia ua le whaawawina o tonga fitinga ina ia maua le soifua maloloina le lei. E lau o tau sisila mai, ia ua alofangia le tua, toe whaafo i le malosi, i le tūlanga e te taua na iai. Peitai, o a vea lea ma mea le maua tuai le aso o le tātou Feiloaiga i le taiao nei. Mana tuai, e whaia le nei tau te langa e whaonga ai upenga ta whailangi, kan tonu fo i o le a le a whaina i lo tau finangalo. Wale nganga mawalunga e fia whao atu se upu ma se tala. Ai e maua pere tūlanga o le tātou whewaa iai, tūlanga masani, e pei ona iai fo inisi o tātou Feiloaiga momoa. Whatalo whatu i le nganga whaaloalo le tātou i tū malo pelei. E iai le teritonunga e leo toi nā ma se laina, ua le tasi a watu lasi e tātou whesila whainga whapenei, futia wa sola maaso walu. A whai tātou te tue tatu le tō o matepa i le ata, pe a whai e whataunu ina le tātou whai ngā pālota lai titire nei, o le lona whā ile nei, o tātou whesila whainga, talu mai ona loloma, pe sa ilinga lava o se tasi, e ma whai ona tau a veina le tofi o le tātou i tū malo. A le ma whai ona wha ngalo a fia i siona vao, le ma whai fhoi futia wa sola maa so walu, ina ua tātou ruai mafuta i le lua afe lua se furu maletasi. Sa whai e le whai ngā whiriwhiringa le tātou i tū malo, sa whatula iai le fionga ia vea tawia whatasi, o le sui lava lea o le tātou ainga o le whatua tua i le tua sa mawatasi. Peitai, tasi lo tau whina ngalo le tātou i tū malo, e tūlai mai le sa a vea ma whai pula le tātou i tū malo, o le fionga ia tapunu u Niko Li Heng. Ia ona a mia lea le tua o le fionga ia tapunu ia o le tia lava i le seua wa le tua malona fina ngalo. Ona whapena lea ia ona tātou toe soala u pule foi. Ma foi whaile isi a tātou whai ngā pālota lona lua. E a leile wha moe moe sa tu ina tuai le fionga ia lautium ia, wele se va ai, ia e TAUVA i le foi whai ngā whiriwhiringa i le lua fe lua sifuru manatolu. Sau le whai unga le tātou Itumalo, le whiriwhiria le fionga ia lautium ia, wele se va ai e vea. Masui TAUVA, ma vea foi ma fionga i li whai pule, o le whai ngā malo ina ua maea ona whatino la au tau whai unga. Peitai sa toe whatino le tātou whai ngā pālota ina ua mau ese, le whai ngā malo sa mato iei whatasi uma, ma le fionga ia lautimu ia e se e whatua ngalu i lato foi vaenga whai sa whatuina i le taimi. Peitai sa tātou toe wheloa i whanua, i le rua fe lua se fulu ma le lima, ina ua toe whina ngalo fo i le tātou malo, e toe whatino se si whai ngā pālota sa tātou au wai whatasi umai. Sa whatua tuai le fionga ia nonu la ulu e a vea masui o le tātou ainga o le whatua tua i le tua sa mautasi. Peitai le tātou i tū malo, sa whairwhai unga le tātou i tū malo e whiriwhiri ai ia le fionga ia TAIOALIISEU FITI AIMAASU
e a vea mautou sui TAUVA i le lua afe lua sefulu ma lima. Pe tai walu alu alu suanga le matele e iai la le wha moe moe lea o tatou mafuta i le so. Mo fina ngalo le fionga ia TAIOALIISEU FITI AIMAASU e tu ua le vaenga wha fai na TAUVA ai ai sau e a wai whaatasi i le langolango ina o le tatou whainga malo o lea wa fili fili e Samoa i lana whainga whai unga lua afe lua sefulu ma lima. E iai la le tae o ta ua le nei, le pa iai ma le mamalu o le Itumalo o le ala lea o le mātou toe o mai i whanua sa tātou pesira whai ai fo i mua. Ina ia wha manino ma wha malamalama le tūlango le o iai. Le sairi ngā mālo o le tatou whai ngā mālo le whātua tua i le tua Samoa ua tasi. A wale ngā solonga le lei o le atina ino Samoa. Ai mai se ai le tatou Itumalo o le Feiloaiga Vaimauga no me tolu. A whaia seu sila le tatou Itumalo i le whetuna inga ua whaia e le fionga i le sa avea mwhaipule. E le fionga ia TAIOALIISEU FITI AIMAASU e le o se whai unga whaingofie. Ai sea e te tele au lape e te tele fo i tūlanga o ngonga e tūlai mai pe a whai e le tā pena le lei tūlanga e pito sili o na whatu la i eil wha moe moe ina ia tau i manu. Le nei wha moe moe le i ta pena mo se asustasi ina ua wha lia le fina ngalo le fionga i le rifai pule ia TAIOALIISEU sa o mai mamata le noilo na fina ngalo o fialu ese ma le ita pipi ai o mai i le tatou whainga malo. O lona talitonunga o lona awai le malo e mawhai ai o nāti na e ma le ato toa lona Itumalo i le tūlanga e te tau ai ma tala whenga ai. E tusa ma whainga whaatatia, whainga whaavae, whainga whaatuntonu, tu la whono ato toa e tapena ai le manuia o Samoa, ai mai se lava Itumalo taitasi. Ma vai le lua masina o whaatara noa le mataupu, o le tualalo, sa whai le fionga ia TAIOALIISEU, e anga i e soa le pule mo na inga. Anga i e soa le pule malunanu, anga i e soa le pule ma le Itumalo, anga i e soa le pule ma tangata uma e whainga filfilinga, mo le toe tūla i mai e tau ave o na tiute e sai ei mua. Pei tai walu alu lava suwanga le vatele, tasi ele whaapitinga o leanga, o le awhaatino o le tūlanga o le ua tātou tāpena i le so. O le nganga moni lava le paiae ma le mamalu o le Itumalo, e le whaingofie whaiunga o onga whapenei. Aisea e iai le tūlanga la matia, e iai fo le tūlanga o le mai ma le mangalo pe tau i manu pe tua i mala. Pe tai o le teletonunga whaavae le mea o tapena, a iai loa le fina ngalo au tasi o le Itumalo, a whai iai fo i ma le musumusunga mana le tua, o te teletonu, a au tātou ma le tua, e lei seisi e toe whaasanga tau mai. E iai o na tūlanga o au te tele e whamanino, i le tūlanga lava ia o le tātou Itumalo o le Feiloaiga Vaimauga numero 3. E pe lava o na angina i nisi o fina ngalo fo i o nisi o sui. O so se whainga malo e tūlai mai, e le whaapito ngawha, e le whaapito tasi fo i se fuafuanga, mo se manuia na o se Itumalo se tasi, i to tonu le pulenga, whainga whaavae le lei, whainga whaavae manino, whainga whaavae whaamaoni, a so se whainga malo. E sao masanga tonu ia tūlanga uma. Peitai, a o mai loa le loto i fale ma le ai filo, i le whaataunu ina o manuia tūpito, na manuia whaapito e to tonu i Itumalo taitasi. O na tā ofilo lea, e le tatau, o na tūtū i whafo le sui o se Itumalo, e au noa ma lea o mai e la lango whaatasi, i le tapenanga o so se whai onga, ale malo mo Samoa, ai mei se lona lava Itumalo. Wa manatu ai o le ala tonu lea. O no le tatou Itumalo o le Feiloaiga Vaimauga numero 3. O lo ta oto ai nisi o puna oa whaale nā tula te tele e le tatou watanu. O lo ta oto ai fo inisi o ati na e te tele e le tatou watanu e le to e nā maselaina. O le tatou wafi moli o lo sapalai mai le whale le fe e malawa o lo ta oto i te tonu o le Itumalo Feiloaiga Vaimauga numero 3.
O tātou waitau mafa uma o lo sāpala iai le taulanga ma le talewhātai o pia, o lo ta oto i to tonu o le tātou Itumalo Vaimauga numero 3. O le puipuinga ma le saonga le mu, o le Itumalo, o lo amata mai le vaisingano i le vaitele o lo ta oto atu le o nā manawa o le taulanga o pia, sa ngai ma le wafu ia pia, o le lautele le nā, o le lamatia o lo ta oto ai le tūlanga o le mā ale o le soifua maloloina, tai nane le sio manga i ona tūlanga lau te tele e ta tau o na puipuia. Ma o le mea manino, ma le mea mautinoa, e te le ati na e le malo o lo whaata oto i te tonu o le tatou Itumalo o Feiloaiga numero 3. E le lalo ifo le selau miliona ta la Amerika, e la lata i le 3 selau miliona ta la Samoa. Polo keti wa loloma nei ma whaatino o wale puipuinga o le Itumalo. Ina nei te iwa tātou te o fo i tūlanga sa tātou iai, o le lamatia i ngaru lolo, i to tonu e a fia ai tele le Itumalo. E le la i titi le mea sa tātou wa fia ai foe, na matua lolo vaia a toa le Itumalo, le Vaimauga numero 3, ina ua whaatama ia le tele o la au, whaatama ia le siusio manga sa tau fia puna vai, pe apa uti munga te tele mai le taimi i te tonu le lau ele o le Itumalo. Ma o lea na whaataatia ia la fua te tele te tau, o na fausia i tali vai te tele, e a mata atu i vai singano se ia pa ia le meolo iai le puna vai a lawa ma le fale o le fe. Nei polo keti uma o lo wha solo le taimi nei, ma iai le wha moe e le i uma te tono le lua pe tolu tausanga, ua mae a lona wha tinoina. Ma o nei tūlanga uma, e leo ni tūlanga i titi lona wha tupeina, tainane fo i tonu whai, ina ia manuia le Itumalo ma saonga le mu ma puipuia lo na siusio manga. Ma sina taluai nei sa au wa siasi atuai, sa au walua iute le meo lo iai le whaatano vai, le whare o le fe, le meo lo sapalai mai ai fo i le vai, au wa le tātou wafi moli, tau mai fulo sou. Ma au wa se si ai le tūlanga i le maanga tolu e a ngā i vai vase tai, ma ngā ia iute le meo lo iai le whaatano vai, e te le ngā luenga e tau na whare leia, o awala, o puipuinga, o talivai ma mea uma, e ala atu i a lawa, a ngā i le awala lau papa ua mea, se ia la asia Wellington e atoa, ma ua mai a ona o wasi sia uma. O le vāo vai vasetai a ngā iuta le whaatano vai e 3 kilomita. O le vā a ngā i le awala lau papa ua mea i lalo i a lawa a ngā i mai to tonu o Wellington e 3 kilomita. O lo iai le awala alo, awala puipuia ma le awala e ui ai tangata i teimi o whaalawe lave, e le vā Wellington ma Magiagi. O ia awala ua maea ona o tālusanga ina, sui a wai o le baenga whaufai, na fionga ia veta wia fatasi, na fionga ia nonu la ulu, tainane fo i le fionga ia TAIOALIISEU e whaatala noa. A inga malato uma ia fio lato whanua le nei awala, i le awala alo mai lalo i Wellington ana i Magiagi, o le awala lea ua tatau o na whai i se teimi vave. Au wha ngā solo atua i lava le ngalue ina, o awala te tele i a tainane talivai ma mea uma, mo le whaataunu ina o le tātou puipuinga tele o lo utau mawhai atuai le tātou dam i a lawa. O le nei wha moe, e tasi lava lo na whaafitinga, ina ia puipuia ma saonga le mu le Itumalo, mai mea tu pito pe atula i mai malafa le nā tula, po ni ti munga te tele to i to tonu o ele le whale Vaimauga, manisi a fia i tūlanga lata mai, o na iaile o le tūlanga e te tau o na whaatino polo keti nei, mo le malu puipuia o le tatou Itumalo. O le fuatau alunga lea le tatou Itumalo, sa whaatara noa ai ma le fionga i le li whaipule i a TAIOALIISEU. Tūlanga tau ngā luenga atina e te tele ma le puipuinga e le mawhai o na le tatau o na iaile lango,
ale sui faipule, ale tatou Itumalo, mo le tatou whainga malo. O le mtaupu muli na mafuai o na e le tofa, ina ia auai mai le fionga ia TAIOALIISEU i le ainga o le whatuatua i le tua sa mauatasi, ma le tatou whainga malo, o se nofoa whaupopo, mo le Feiloaiga Vaimauga, nofoa tūtaulanga. E mana o mia le langolango ma le palota, a le tatou Itumalo o Vaimauga tolu, e whaatoa ai nu mele sui ai le tūlafono, e whai ai nofoa whaupopo o le taulanga. E pei ona sila fia le tatou maftanga le nei aso. Mai le Feiloaiga Vaimauga tasi lua tolu wha, ma le Itumalo whaleata tasi lua tolu wha, o i, wo mai uma iai le mamalu o Samoa. Whetuleni uma mai ai nuu itua ma FIOAGA mai salafai. E no nofo ai a wā le wha o onga ina o whanau, tai nane ngā luenga, ai mai se lea tina ina o lato nuu ma FIOAGA, i no foa tūtaulanga, i whanua tūtaulanga, i no foa lisi tūtaulanga. Peitai, wa iai le a fianga tele, o le vāna no foa ai o nuu ma mai, ma nuu le ma vai. Ai sea, wa a fia le pulenga, ma le pulenga malu ali in whaipule. Wa iai le saolotonga, wa iai fo i le nono atia. A whaita tau te mai tau i tūlanga, tau le whaaleanga nu. O le pulenga malu ali in whaipule i nuu ma vai. Wa iai lava o na whainga wha vai. Wa iai o na whainga whaaleanga nu. Wa iai fo na whainga whaale nu, ma le wha i Itumalo, e malu ai lava i Itumalo taitasi. Peitai, a whailoa e whilongia, manisi e whai atu whai mai whai ifo tu lou lava. Ona iai leo le talitonunga, o le maua se sao le tonga i nuu mawai, ma nuu le mawai. A whai o nuu mawai, e malu lava le la tau talitonunga, ma malu fo le la tau whau tautanga, ma malu le la tau pulenga i nuu mawai. E ma whai o na o tangata e palota, e ma whai fo i o na o tangata e TAUVA le palota. Peitai, a whai o e o lo whai atu i to tonu i Itumalo, tu lou lava le paia o Samoa, o na iai leo le tūlanga, e ma whai o na palota, a e le ma whai o na o le palota. O tūlanga wa ai mamao nei le tātou whainga malo o manatu ai, e toi whaatūla i no foa se lua, tūtaulanga, urban seat, e iai le Feiloaiga Vaimauga tasi lua tolu wha, whaleata tasi lua tolu wha. O le vai mamao a le tātou Itumalo, ma le tātou malo, ina ia whao popo ni no foa nei se lua tūtaulanga, e sa o loto o mai la tau o lo no nofo. E le ele tu maoti, freehold land, ele ele lisi ma ele o le malo, ina ia mawhai o na lato whaia whai unga, i le lato wa ia te tau, pe to e fo i le lato wha sino manga, pe pa lota loa i le mea o leo na nofo ai, residency. Te tasi le nei o manu lauti, sa whaatara noa, ma e aile tō wha, ka le whionga ia TAIOALIISEU. Ina ia sau e fesoasoani le tātou malo, ina ia maua le whainu mele pa lota inai, le whaupopo ina o sui awai, mō no foa tūtaulanga whaupopo mō le tātou Itumalo. E le ngata fo i lea, o lo iai wha moe o no foa whaupopo e toi wha fo i ele no foa o Itumalo sa le eula. O na foa whaupopo a inga le tai, o na foa whaupopo fo'i a wā le paia o le motutele i salafai wo ma fo'i o na whailo atu momua. Ia manisi o Itumalo tāla whengai, pe a whaia mai o na liu le tō whae tū la whono whainga pānota. Ina ia ta oto le lei le nei tū la whono, ia aua lava ni tu e tau mateina pe toi whesiringi ia fo'i. Taipei o le nei mea le tātou Itumalo, le uma fo'i o whainga pālota. Ia ai whai le tātou mau whamasinonga. Tātou te toi whesiringi ai le whai unga ma le whirwhiringa o lea ua maea o na tapena e le tātou malo. A tono se teimi muli o le nei aso sauno atu le whionga i le sui peitai o le vaenga whao whai whātua i le tua sa mautasi, le whionga ia mulipola ana rosa ale monioo. Ia, ma le whionga le sui te whono o le ainga le whātua i le tua sa mautasi. Le whionga ia toi lupe on semo. E wha matala atu nisi o tūlanga ua ausia
e le tātou ainga o le whātua i le tua sa mo atasi. Talu mai le tātou whainga malanga. Fitu i le valu masina, talu na mai le whātua Samoa. Ai mo moli atu le nganga whaaftei tele i lau mai mo mai, ma lau tapu ai mai le nei aso, le pai o le tātou tu malo, o lea ua whaapito au ngafa se tala e ala i le whaiunga, ua whai e lau tau sui, o le sa au tau fili, ma au tau tusi lima i ai le lua afe lua su lima, na fionga ia TAIOALIISEU FITI AIMAASU, ina ia a mai lana lango i le tatou malo, pa tino mai, ati na e mole atunu atoa, ai maise ai lava, ati na e patino i lona i tu malo. E iai le mau whapea. Tu sa lava pe le iai tu tonu le whainga malo se sui whai pule. E whai umalava e le malo ati nae. Ioe, e whai ati nae. Peitai. A o lo i ati nae onga. O leo o tau mawhai e wha matala ina atu. Le pa ia o le tātou i tu malo. Ona iai leo le teritonunga. O i. E tatau wai. Matala whea ngai le lei. Le whai unga o whai e le fionga i a TAIOALIISEU FITI AIMAASU. E to e sui lana vaenga whai. E saulo i tonu. E lango le mea e manuia moni ai. Le Itumalo Vaimauga numere 3. E mai se tūlanga o leo o wha matalatala inatu. Le ano fale. Ma le atoanga le nā. O le manuia o lona Itumalo. Le tato Itumalo. Mo le lumanai. Ia, alofa maia le atua pulpul te tele le nei aso. Whapito au ngafa se tala le pai o le tātou i Itumalo. I le eto e asaina upu na tātou Vaimauga. O le malo Samoa o le malo tātou uma. O le ua whiri Samoa i le nei fo i 5 tausanga. Ma tau teo mai e tau ave le tunu. O lo tau ave mea uma ma le loto. Tali tonu i le atua o lana whaasino manga. O le ua iailo mato balawina. E mori lo matou nganga whaaftei tele i le tō whānae i le fionga i a TAIOALIISEU FITI AIMAASU e tū lai mailo na tō ela lango mō le tātou whainga malo. O whaiva o ai e tau le tau ola e au fo i le whangota. Ma iai lava le tūlanga e te tau o na sau wha. Le sui whai pule o le tātou i tū malo le whale Vaimauga numere 3 i le lau la poto. O lo sofi ai le tō whā ma le whautautanga. Ale malo, a wase manuia o Samoa atoa, tai nane le Itumalo le whale Vaimauga numere 3. La fo atu la ia, o te teritonu, sa mawhai ngai le evea, o lo ina le tō whā ma le uta le whai mea. Ma na mātou walwarusia o le whau, ma o le laau i lau tō whā whatupu, ma lau tō whā tamari i le paiae o le tātou Itumalo. A mai lau tō pule, tō e tūla iai le fionga, e a TAIOALIISEU FITI AIMAASU, ma tau te ngāru lue whatasi, a wale TAUVA me ina se manuia, o le tātou Itumalo tai nane Samoa atoa. Ia manuia lau whai ngā whirwhiringa. Tātou te talo whatasi le atua, tātou whirwhiri ma le atua. Ina ia manuia la tātou whaiunga nei, e manuia ai Samoa ma tangata anu uma, nei mātaiao. Pālota mo le manuia o Samoa atoa. Pālota mo le manuia o le tātou Itumalo le Vaimauga 3. Pālota e lango le tātou whainga malo o fili e Samoa mo le neino whainga. Pālota e lango le fionga ia TAIOALIISEU FITI AIMAASU sui TAUVA o le whatuatua i le atua Samoa watasi. Manuia lau whainga pālota le tātou Itumalo Vaimauga 3. O te alofa tele atu, whasoi fuia ma ia manuia. Ia, o le naua tau whaafonga i le malilenga mai le tātou taitai, o ia fōi o le pālemi o le tātou malo. O le tūlala nei, la tuina tuloa i tātou sui taitai, o ia fōi o sui pālemia. Le afionga, ia Muripola, Ana Rosa, ale Mulio. Mais pati nā Muripola.
Paftai le fonga le aso, la wafionga le minista. Manatu o lea ua mai au na pai ufanua le tatou a Feiloaiga, mai se fo le tatou aiga fisila fai. I pa ia whaalupe o le tatou Itumalo, ia e mai se fo i le sao atu. O le vaenga whaapu fai, po le ainga o le whaatuatua i le atua sa mo o tas. Manatu fo i o lea ua manino. Ia le saunoanga le afionga le ali palemia, po le taitai fono, po le afionga le taitai, a le ainga o le vaenga whaapu fai o le whaatuatua i le atua sa mo o tas. O le ano fale, o le atoanga, o le vaenga, a le vaenga whaapu fai, le tūlanga o lo iai le Tatou Itumalo Vaimauga tolu. Ha afia mai le saunoanga le afionga le taitai, ala ngā oa o lo ta oto i to tono le Tatou Vaimauga tolu. O whaafita auli, e le mawhai o na fo ia e le Tatou Itumalo. Ai mawhai, pe a whai e sau whai tatou sui, i a TAIOALIISEU, i to tonu, o le whai ngā whilinga, a le tatou whai ngā malo. E ui ala e sau whai atu le matou vaenga whaapu whai, o le ainga o le whaatuatua i le atua sa mo o tas. Ai o le whai ngā malo, ua tū lai mai le foe, e tai le atunu. Se iau mai statou patipati. O le fitu ai nei o masina, talu o na whaangasolo le fōlaunga le malo fōu. I lalo le taitaiga, le afionga le palemia, la aulia le mali e toa. Ai mai se fōi Feiloaiga, o afionga i minista o le fōi e hafio atu, le afionga le sui fonga petalai, ia e mai se ai o minista langolango. So se vaenga whai, e tā pena lana navataku. E tā pena le anu fale, o a vaenga, atu lai mai ma au mai le whaatuatuanga le atunu, o le hale ngā luenga i whai. O le anaba le tātou vaenga whaupu whai, ma le o ngā tatonu ngā le mu e whaataua, o le tangata. E le o le fale, a o le anu fale. O le tangata, e o ngā tatonu, i le whaataua le whai ngā malo. O le e whanau mai iai le slogan, po le anaba, a le Tatou Aiga. From womb to tomb. Mai le to ala whanau, se ia o lava i le tuunga mau. O lona winga, mai le pepe mea e le i whanau. O lo tau aveina, e lona tina i le manaba tu lau le ngangana. Whaasolo mai ina ua mawhai o na tu ese ma le tangata fō. Whaasolo mai lona tupua e alu ia onga whataita. Alu ia onga tūlanga lua. Whaasolo atu le kolisi. A vea mtupulanga talavou, whaasolo atu i lona matua, whaila na pisinisi. Whaasolo ina pula la ngoto le soifua, masa auni atu ai loa lana whai ngā malanga, le mea o lo o tau sini o i ai le au keusianu. O le atoanga le nā, o le whata aua, a le whai ngā malo le nei. Sao mātou ta amilo i tū malo e limas futasi. Sao mātou fola, ma o mātou tau tino. A sao i maau, le whai ngā malo, o vaenga nei e ave i hei whataua, ma le whaamua. Samoa, e leo le vaenga lea, sa va ai aso o tea. E sao lau tala Vaimauga tolu, tele suinga, tele luitau, tele whaafita auli. Ai sea, sa mapo a inga, o ile afiafi,
Mala au tina mal tama. Se misione o mai fai lotu. Ai mai sei foi. O le lango pule ngā ling fai pule. Whape ai foi ia o le ngā luenga le mālo e fai. O tātou mai tauina le tele o lui tau. O mea wa ave iai wha mua mua lau fai ngā mālo. Ia tafi e sea fuala au whasaina uma i te tono Samoa. Fitu māsina le nei. E mauwha le lotu. Talalata mai ale mtanga luenga leo leo. Oval se lau montupu. Alo mawhanau, tina mtama. Oi le fale pui pui le nei. Ona o fuala au whasaina. E leo le Samoa lea sa e ola msoi fuai fuai. Ua pei se mea fua, le leilo loa o alo mwhanau tene. Lua aso, toe maua mai. Wa yaisa wanga I tono ainga. Ma o le tele nao vainga. O lo ave yai wha mua mua al tātou whai ngā mālo. I le paketi mua mua, o le ufitu māsina talo na mātou tūla I mai. Sao mātou fola fola, mātou sao I maau, mātou te o mai tonu, sii le pensione. Wa tupu, e sao Vaimauga tolu. Tele o manino mai le o leo tele mai lau tali. Ia, paftai. Whamanuianga o e iai afianga tu mawal soifua. Sa se lau tāla o mātou fola fola I le atunu. A mātou wo o mai tonu. Tolu se lau tāla. E sa o Vaimauga tolu? Si tia, le tātou ati na e on miliona. Ia, ona o mātou mau ese le pae inga taluai. Ele I mau al tasi tesi ma le 2 miliona. E ato ai 5 miliona. Le al mātou tala sa whai atu ina o mātou ta amilo, mātou te fo I mai, wha ato al 5 miliona. A le il tātou tasi tesi ma le 2 miliona. E sa o Vaimauga tolu? O ani suinga te tele o tātou whaamanuianga le ati nae o le Itumalo. Ia ato ne tali lava o tau. O leo sa vali le wha 5 tau sanga, o na iai le wha maite nei an tātou malo. E tali lava oi. Toi ono aso, whai le whai ngā whiwhiringa, ale Itumalo. Ma le au ngale o autel nei aso. Se I o mātou mo moli atu lava le wheau. Mātou te le molia I o tau mawhau whautulo. Anai whai ngalo. Ai se I o mātou mo moli ai o tau whatu. E wheso so ani lau whai ngā whiwhiringa. Se I manatu ifo. I le osi ngā taulanga a TAIOALIISEU. Sa mai al whai ngā pālota. I lalo le vai wha upo whai o le HRPP. I lana ia filfilinga, ma lana ia wa ai, alofa il tātou Itumalo. Ua osi taulanga ai. Ua o mai ai le ainga o le whaatua tua I le atua Samoa tas. O e o lo tu mai le foe, I le lufi lufinga o le tamau ainga. Manatu, o le tā ua fo I lea, o lu I tau, mati na e te tele, o lo fia whaatino ina I te tono le tātou Itumalo. O le tātou whamanuianga se lau 5 sfutala. Ia atonu e o te maitau wina le lisi le sa whaailoa mai e le tātou taitai po le fionga le palemia. E le au lava le whasoa. A lea wa o mai le tali Vaimauga. A atoa lua vai tolu. Wa iai le isi sui whaopopo o le tātou Vaimauga. O na aisea. E le o au le whaasoa. E le o mawhai o na o ola o tau whaasoa I tūlanga o ati na e olo. Abe iai le whaamua mua. Ale tātou Itumalo. E le ngata I lea o loo mai tau wina foi.
I le whaatatianga o le tātou Itumalo. E tele i o tangata whai pisinisi. Ai mai sei fo. E le o pō fo i le vaai al tātou whai ngā malo. I a inga o lo ma ale ale soifua ma le tamau a inga. Ma le mautau abe lea al tātou malo. Au walava ne ingalo seisi. Ma o vaenga matapenanga ia. O lo ave i eifa mua mua. O le alaba sa ave vai ngā tupe i tono al tātou tupe o ati nae. E mawhai ei o na mauan no ngā tupe e mā mātului. Wa iai foi vai ngā tupe wa avel tātou Samoa Housing Corporation e mawhai ai o na sosoani i a inga e le o le lei i a pitanga. Le ngata i leo tātou Samoa Business Hub. Ma le tele o vaenga wa vaaile mai le to ala whanau e o lava i le tunga mau. A tono nisi e o vaenga ia o lo ta pena ai tātou whainga malo. Toe tasi masina o le whai unga o me ia o le toe fola i fo i le tātou tala o le tupe fog. O le tātou lua ono, lua olo fitu. Ma o tātou tala o le tupe fog le nā, wa uma fo ina fola tātou whainga malo e maua ai le 2 miliona ai tū malo tai tasi. Se iau mai spatspati vai maunga. So whainga malo e tūlai mai e 5 tausanga. O le whatoa fitu masina le savalinga a lau whainga malo. O lona winga, le si whātau sanga ma le awha, ia a saoi ma au mai TAIOALIISEU, ma leo le. Manu te leina, le tātou wha moe moe nei aso, soifua mai o manuia. Whaftai atu i le fionga i le tātou sui taitai, o ia foi o sui pālamia mō le nei whalai au. Le tūlal nei o la tuina atu lo le tātou sui taitai whono, ia a o le i tuina atu le sui taitai whono. E pei e mo mis tātou pese, ia vala watu le tātou musika, se iusu mai tātou tuloi le tātou sui taitai whono, le fionga po le tofa ia to lupe o ne semu. Tia mai mtala mai a. E me se pati patina mo le li nei tai au. Ilona lofa mo lona nga le lei. Ia, le vu tātou Feiloaiga, malao le lupe le nei tai au. E te me se foi. E lava ina si atu le whalasinga tā, ia, awal tātou teitai, o le pāle mea o le tātou malo, ia o lo tātou maua le nei tai au, ia o lo manuia e le whionga le teitai, se mese pati pati, via i le tua. Tawa pa ia si o tamata, mātou whātulohi pa ia o malao lupe a whio e sua le sunga le whawhenga tau langi. Ale a whio sori alo maritoa. Sa tanga lau nisa i lua. Alau lau lua mua whangatau. Malu ia whata. Matu whatu lo atu. Tulai amale nganga e tumu i whaloalo. Le lango i wha moe moe. Ma le saunanga mamalu pe ona ele sunga le i pālmia. Ai mai se le whionga el sui palmia o le teitai o le tātou malo le nei vai tau. E tele aso e le lau aso. E tele tai ao, e le lau tai ao le nei tai ao.
Pe on sa no le feonga le teitai u fa o tatu taiao. Al taiao le nei. O le taiao mo TAIOALIISEU. Se mai se pati. Oi, mai se pati. Le taiao mo le feonga ia TAIOALIISEU. O te tau ai au ia o le toa. O le toa. I le mai ai o le fono al palemene ia o ke topa. Le ulu ai fono a o singa sele. O te iai o tu atu rea. Talenga ia TAIOALIISEU malonu faltua. Ia, sa whate ia. Au le saunoanga antua TAIOALIISEU sa o mai tauai. O ia o le tangata e alofa le Itumalo. O ia o le tangata e alofa le Itumalo. Tai au le sa, ia, te mile o lo taitai il tatou tunu, anele. Fio le fiona palmia, ma sui palmia. Lo vai ai, o sua tu malon faltua. E mo moli atu lona manaonga. E fia ati ya e lona Itumalo. E nā te le iau talatalaina o ani me fai. Ai masalo o se le solo lea na ia maua mai tono le palemene. I le ulua i fono. E fitu iai, ma fitali ia. Salo i naia fua il tai au le nei, i sa umatau. Ai sa o le tangata e alofa i le Itumalo. Le tangata e ta ua ia te ia lona tofi. Ma o ia foi, se tangata i le fefe tu la i faisuinga. Ina ia manuia on tangata. Se mase pati. Oe, ia te au le nei tai au ma le tu lai. Vi ia le atua. Vi ia le atua. Ai sa. O ia se, ta se tu lai mai. So soani, la aingal fatu tua i le atua. Le tua samo, tas peo sa no le whionga te tai. Ana mia le tato numela. Ai se a onga le tūlanga o iai. Tātou atunu le nei vai tau. Ia, nei tele se tala e sa le tūlanga no tūlai. Ia o le tātou pepa lea. Ia o musu to nei le whionga le tūpāmia. O le tātou pepa le sa tufa taluai. O le tātou pepa lava le nei. O le tātou fōlaunga le nei tausanga. Oe, tā ua i o le pepa le nei. I le amatanga o le pepa le nei. Lo sauno ai. Ia tu mau a tātou taltununga e whaavai le atua Samoa. Ma ia whatu mawina le soifua whakeusiana. O leo a tui whaamadu le sa. O leo a tui amatau na amata tātou wa onga i le valu. Aisea, ia mawhai ona whai a onga whaifi au le fiafi. Awai, teminei atu o mai a onga wa tā le lua ma le tolu wa le mafau le saufia te a onga whaifi au. O le nganga tonu le na saunoa e le whiunga le palmea. Tue sila a mata tātou wa onga. Se teini, whaatino le nasuinga. Au le nganga le na. Ia tue la langa le soi fua keu siana. Iu to walo ma tātou whanau. O leo a tue whaatino komiti. E au fia ai, ma se sunga i whawhengainga. E o mai whautuanga le malo. Mai whautuanga le malo. O pine ia o le whautau aina, o le pepa le nei. Pepa le nei. Aisea, o le pepa, na tuwhaina ma tātou talanoa i le futia ua sola, ma le teimu wānu. Na tō aina o tō pule. I le whatuatua i le atua sa mōtasi. Ina ia te ita ele tātou malo, whawhitai. Mai se pati, ma leo tātou tue Feiloaiga tanu maile. O tia wānu, ma le teimu o sola. Sa no le whiunga i le palemea i moli le ngang whawhitai. O le ngang whanga i tia fo i nai le. E tu malo whale halili. Ma e ui aina whisoa ina le mātou wholong. Ai tu mauro mātou whātua i le ainga. Ainga le whātua i le atua sa mou tas. Ona rua le pepa le nei e whātu mawina tu ma nganu ma malu. Tano whanofo ai le si aso ma mai tau i le ngangana. I le ngangana. Ta i le nei taimi, o iei le suinga. Mātou muli mawatu, o iei le suinga o le nganga moni. E whātu mawina ātou tu manga. E ala fo i leo le miliona, tu atu i tua, ina ia tu e Feiloaiga Itumalo, o le pine lea o tātou miliona.
ua amata ona toe Feiloai Itumalo. Ua toe Feiloai tupu ma ainga te paau Itumalo. Ua amata ona toe Feiloai Faleupolu Itumalo. Aisa o le tausinga le nā, ma le whaamaluinga le nā, o le tātou tū manganu. Se mai se patipati. Oi, mea. O le whaamaluina pula tangata anu Samoa. Pea on sifia o lo whaawau pea ngā luenga matia el tātou malo. Ia ele ngata i te oto le leia na tūla fono. Ai maisea ia peo na saunofoi. Ia o whaupopoina no fōa o tātou tūmaro. Ai sea lo iai i lātou nā ona pālota ai le sauwhanga e vema suwhi pule. Ai sea ia whaatūma wina le pule mamalu a tangata anu Samoa. Oi, le ala lea e lo mātou ngā lue pēr, whionga le li pālimea, yon sui pālimea ma sa mātou langolango. Ina ia whatau nuina lea nawa tau sa ngā lue ai i le teimi o sola. Ia manai mea la iti e muli muli. Ina ia whamanino tiute whaia tangata anu uma. E ia ile talitonunga wa mataona tātou whamoe moe i le tupe. Whamoe moe ngā luenga o le me masani, o le me lelei, ma le me tāua. Pei tā iwa tuu ai le ngā lue ina o le mea alofa le atua na tuina i so se Samoa. Lana nganu, malona ele ele. Langa nganu, malona ele ele. Tātou nganu, tātou te whaalfani, vetau siai. A o le tātou te manui ai. O le nganga leo le miliona. O le nganga leo le miliona. Mwa aia le telo, ia i ta whaala, wa mata o na toenga lue ina, ia le tātou lau ilele. Whaatoanga, manga, whai, koko, popo ma, so se atinai. Mai o le nganga leo le miliona. Pea o le ngavatau le nā. Whamanino tiute, o le tātou tiute, a le aisa tana ngā luenga, o le ngā lua ilede. Whaatoanga. O tofi uma, mai le atua. E nā ele keneses, lua ea, sulima, le whaiupu. O na tua ilea le atua o le tangata i le whaatoanga. E ngā lua ea. Aso uma, o le ngā lua ea. Le nganga lea, o le whamoe moe, ina i o tātou ngā lua, se mai se pati pati. Ia. Peo nai mea te tele nā o lo i amate le pepa lea. Aina ona whaupopo i le saunanga le whionga sui palmea. Tātou toma ainga le temil nei, i le pepa lea, o whai mai e tauna si tia le 12%. Pepa lea, o lea whatu a fitu masina, walu masina, o o le si tianga o le tātou toma ainga, i le tolu tesi ma le fitu pasene. Nona winga, o lea o si tia. I le pepa lea. Il temi le tatu ai talafu. I tatu ai talafu. O leo o mai lalo mona o le se fulu iwa pasene o le tatu GDP. Tatu ai talafu. Sa tatu a mata fatu tu ele tu sa mautasi. A o fa se fulu lua pasene. Nona winga tasi tesi male tasi biliona. Ale temi ne fulu iwa pasene. Nona winga wai lalo ifa malima se la wafe a tatu ai talafu. Bati. Ia ile tulanga o atinai. Sa unole whionga le palmia, ia ile tulanga le i tātou awala, ito i te inei. O le sifai lea vaenga nā ringa su atu le sunga ia talenga TAIOALIISEU, o le awala le alu ile tise, ia le pawa. Le awala ngā lua whio le tātou nuu ia alo whangahaina le IPC. Ia sa whai ele matala, ile tulanga o iai. I se teimi se aso fa tonu. Ia, ele feni polomisi, me se aso fa la lili ele polomisi. Ona fa tali mea uma ile atua. A o le afio me le fionga TAIOALIISEU. Ila ngona le ngang fa ftai. Ila ngona le ngang fa ftai. Mai e fol tonu o sa no le fionga palmia, nga luenga na ton fa tino nei. Me lea, ia, se me te pati tonu. Ele o sei tu sa lo fanga solo po kalame
ia e pale mel tatou whainga malo vai oi o lo amata no whaangasolo ngā luenga o mon whaatatia ia le foto amata no whaangasolo ngā luenga ia le al tatou whatuatua i le atua sa mautasi ia ma whaasolo tua i ngā luenga fau ia o lo ia i le tatou watinae mo le tatou au ala ngā lua le tatou awhianga ina i me lua wha umai le tala ni tai au so se atunua ina ia manuia le lumanai e atia e on tangata ma atia e ona ngā luenga tele na infrastructure o le tatou atunu ai le ipale mai le whatuatua i le tusa motas ia e ia whale tonu tatou suifu maloloina tulou ia e tautala fui maleava i au whai ngā luenga au fomai mai la tou mo lo tau mwhai e mai se ia i whionga vinsta mai la tou sa taita i le tunai mai o le whainga malo nei te minei whaftai le whionga vinsta ia wau au tau le te moli mau atu ua iei le suinga tonu soi fo maloloina le au aunanga o whatatia le malo fōu ia au aunanga ma whisosani mai kampani mai whafu te whatino le vaenga i tonu le soi fo maloloina mai o ngā luenga whaawau lo tam whai pe ia sitia mai whalele aisa o no le si lea anava tau lo i tonu le pepa lea o le soi fo maloloina o tatou nuu mafia anga a mai se o tatou atu se mai se pati ia ma le lona lua ia o tatou wa onga leua mai tauina ia wa ina swinga tono la onga ngā luenga le whionga le mistaya ai ono la tonga ngā luenga a o mea i e lua lo na nau iai i lo na nau iai la la foi le se taimi se aso le tausa e le anga ilu manai o le ata pena ai ia a tatou canteens mo tatou wa onga e ngā lua so tau ai fon whawai ai se ia tupu mai se lu manai e healthy ma le leia totoa i le tino ma faufau ma le anganga a wale manuia o si tatou atunu ma o ilan tofoi o le afea mea mataitai ia o le lumanai ia e le tele se tala ua vela le fala ma le anganga ia ua whamaliaina ia i se tau mawhai alu tatou ainga ai le i tua le mea nei e manaia ia o le whiau e mai o le ala i lunga, o le alu i lalo. E whapena le amataina o le tatou ainga e tele tonu foi. E whapena foi le finangalo o le whionga e TAIOALIISEU. Wala i ona, e ilon finangalo, ia e awai mai le tatou ainga. E ala lea, o nei una le lupe lena to ele ftaringa le ia mika. Na launga ele sunga le whawhengainga tonai. Eo, ina ua tuli atu ele tua tau le nuu o ovaleanga sala. I nei le road show i le lua molpaloto lua tasi. Lena tue whamanatu a nei. Le ase mea e tue whaipea whapeo whaale tonua. Talia le prefeta i amika. Iau tau whaile amia tonu. Iau tau sava vali, ia nau i le alofa. Ma sava vali, ma le atua ma le loto maulalo. I len tutu oil fatu le na. Yo le a fa au le tatou ainga. I sava vali ma le loto maulalo. Fa mo mo le tai ao, mo le nganga tumu le nganga fa ftai. Il pa ia o le nei e ofia. Stemi sa no fa matafil ne fia. Al nei aso pa lota mo le manuia. Se tatou Itumalo. Pa lota mo le tatou Itumalo va mo todo. Ai sili ai. Pa lota mo le lofa. Il tatou Itumalo so i fu mai manuia. Whaftai atu i le fionga i le tatou sui tai fono mo le saunoanga mātango fie. O le tūlale nei e te talo atua i tapena mai tatou tau mawhitanga o wa ai e tūlawa tau le pati mai le leina lai pito i tūa lava. Te loa lai au ngā tōnu ale nai whaafealo whani ai tatou. A o tufa mai tatou tau mawhitanga. O te leala so o ma le tatou sui whaorioli TAIOALIISEU ia a maea. Ia ona ai tā mai tatou pese
Le lau whaia tātou talo, whailo tau mawhtanga, ia whaatasi e tuai lea, ma le anga i mai o tātou sui whaaliori, whaile talo. Lo mātua tua whaatai lau whaai, le fo iwa mātua aia, lo wanga le lei ala i tau mawhtanga o teu tau ina, mai au ngā i o mātou tino. A vei mātou mau au auna, whaatau longa ofo, ina ia mātou ngā lulue pea, mātou whaalitali lo toe fia mai. Whapa ia i lātou saunia, wala uswafo Yesu. Amen. Tā mai tātou. Hey, hey! Hey, hey! Sorry. La pala e la kou sui kau le kou lo. Hey, hey! E mai se pat. Viele li. Viele tua. E tu maulava le tua e o al fa vau. O te masalo e o le o ma e ona pai lango pa ia ma malu le tai au. E awa ona o toi pa ia i le anga o pa ia ma malu ia o te me e ai ma o mita ai. O le o a fia mai le malu o Samoa, o tai, o le tātou atunu. Le o tātou tapu vai tasi nei le malai o le lupe, o le malai fasino i le kalesia, e whakasā i mangiangi, ia o le maota e whai inga luenga le tua. Ona o whatulou lea. Tulou a wa e pa ia le tua. Mai a le vavau e o le wha vavau. Tulou na fo ia wa o leoa i fo mai. Pa ia wha le malo, pa ia wha le atunu. O pa ia wha tāle le lei. Le nei tai au. O le tātou te maitawina o le silami oma mai moa whaafonga fo i tātou te mā o le atunu. E uina a polisia e tō whanga, ia ma le whalaefu. Ia e whaatulo watu le fio loa fionga, le paramia lau sunga lau le ma le toa. A o se tapua inga mau, a le fionga le fofonga whetalai. Ia, tainane le su mai o le fionga le sui pāle mia. Fionga foi le sui tai fono. Malu mawalunga le nei tai ao le foi ua fio mai le fionga le sui fofonga whetalai. O le foi ua fio mai minister lango le kapeneta. Ua fio mai foi tai fono o fono wha vai o le atunu atoa sa moa le nei tai ao. Pa ia nama mamalo le tātou whainga malo. Leo o tātou mafuta le nei tai au. Ia pa ia awa tama ma ainga malatou tama. Neu songa tu mua mapule. I tu au ma la tau ainga le taima le vaa o whanoti. E le whaangalo ina foi. Pa ia o le tātou i tu malo.
Lea fio mai le fionga le usoli. Tēnā ne fo ia lo mai le toa mainga. Ia le mamalu ia satanga, ma le nofo i tu ainga ia fuata. O tanga masalaitia ma le la moana whangatau ma le launiu na sae lua. A fio mai fo i le tātou, a fio anga i matau tu sā. Le a fio alo sina, foi fale o salva alasi, sutu i sa mau e malu pui pui, e le fale tolu ma le vaina lepa. Tātou a fio anga i tānu ngā manono, le a fio o le matua e le upolu ma le usoli, ia, tainane lau whautautanga a toa ma whai polu. Lea whai mai tau atu lo sao mai, nisi o tātou Aiga, o tātou a fio anga i vai lima. Mea fio ai le tapa au, le tapu nuu i a so ialo. O le matua i a whetau e mai se le lato o lua i a pua, sengi ma pua lata mai, i a mana lau tina lau lei. Pa ia o tātou i tu malo, i ona nuu uma i luas fulma le tolu. Ia e whaatalofa atu nei tae au lau tau sui TAUVA, TAIOALIISEU le nei. O mia le la unga na utape na ina, e whaigatalo tau afio mai. Ana taia au le saunoanga le sui pale mia nei, o nofo loa ngalo ato. A matana maula ngona ina o toe mtoma natu ma o tia le loto le saunoanga le whapea mai talo whai. Se imo moli au tau fatu. Le whainga tā o le la asanga le asa o whaia. E te whaingo fie. Se whamtala lau tala. E lua whenua lima na tō lau tau pule. Lau tau pule tō na uru whale i se taimi mua mua pali mene o Samoa. Pai inga numeras fulmarvatu. Na uru whale ma le mumu sae sae lo loto te fia tau tua ma whaatinoa o moonga ma lo Itumalo. Na uru whale ma o mauti noa sa fai lau wholofolanga o te whaia le mea ngatsa i lo ma whai. Ina ia manuia lo Itumalo. Mea umma i ma whai to tonu ia tia o te whaia mo lo Itumalo. Aluai suanga le vāteri. Whatulai mai le malo pea na tātou whiriwhilia mau tau whiriwhilia. Malo al fast. Leanga o lefa silingia, o ani mea onga na laina alu esi. O lea e tau iso isi. O lea e tau masor salo. Lea o tau silasila mam tau whaafonga mai. O lau tau tinonga na whaia te o tau, lau tau pa ia ma lau tau matu. O te whaia mea i lau pawa, ma lau maa losi. E tau tua maa tina e lau Itumalo. Wanei. Lima se lau ta la tangata na folofola tau sanga lau te a ele vaenga whai sau iai. A tu lai mai e tufa lima se lau ta la a tangata o se tala whate ta ilea. A lewa tufa se lau lima sfulu, na se lau lima sfulu le ta la la whai mai. Ta ofi, aisea. Fesilina na tupu mai tono lo uloto. Aisea la ta ofi ai na tau fola e tau te tufara lima se lau ta la a le tufa se lau lima sfulu. Awa tau ma whai e wha saini ma tau se tusi. E ta ofi ai le wha manu ianga i tangata o Samoa. Ye ai fa mon mole le o mafuanga na o fia fai pule ai. O tele fia mana e poloka ni manuia mo tangata. Tele mana e taofi. Na ole ai atu. Le asa ma se ei mai mato fia au. Ma ai o fatala noanga na fai matal sanga mole le avanoa le tai fono. Le na ma se e mele fionga le tai fono, le se e mele fionga ia nonu tai fono le tatou fono whaavae le Itumalo. Le foi awai mai le fionga le tamai tai pule le tatou fono whaavae le nei tai au.
La sa mai ai to tonu. Lona winga la. Ele I whaapea na o whaia le mea lea o lo o fia alu e pulu e le fonu whaavai a lawa o iai tonu. Na o whaia le mea lea ina o tau ma whaita maa loa lea sa wa aia le mātou wa se ngalena o iai. E fosi mātou e saini I ave ese mai mātou ma le fonu whaavai. E leo se mea na o fia whai pule ai. E le whaingo fie la le winga o lau whamataranga. Awa fo le sa au sa whai manuia. Le sa o tau whatia tie au I manuia. Tala lau te tongi lua vai aso tala tongi o whaipule o wal tolu awheta la. Ioi. Ana au sa whai ala. Ma ua ngai pēa o tala lau tongi tolu awheta la le lua vai aso. Le ai se mea whapea tupu. Ele ai foi nisi manuia fa o popo Tatou Itumalo. E ngata ia ele tupela se lau limas futala uma. Leise mea aluata AIMAASU tala pela na tongi tolu afe mon tupu lua vai aso. Ala ale mena o te enai. Ai sa me o lafo ina tupi. Ai sa mena o te e na ma fa faule no foi male tau pipi o te loto te alu ese me marfon fa vai. Ina ia o to manuia. Pena fa tu mi o isi fa matalanga no o ta pena ia. Fa ngo fie ia lo fa unga Vaimauga tolu. Pe ale fa lave ina e se silo finangalo I lau palota e fai. Tasi ale sui le la nga I whainga palota lea, e la lango le malo le tulai. Tasi ele lua. Filifili la oi, pete lango I se sui e alu e auta malo le na mana oi, ave ese manuia I mautou. Petau te filifili se sui e tuto, tasi ana ia nofo I tua pa, ele au le lau poto le sau no mal palmia nei e se ele sui nei patu lai mai fai unga na wa auto o uma la fai unga fai ngata ale wa la foatu Vaimauga tolu ona ina le to fa ona ina le fa auto tanga lo loto le aise me ta o se le mautonu ele aise tamali leise fale upolu leise fale tua leise tausi le aise tupulanga o Vaimauga tolu ele mautonu ua mautonu lo la tau fai unga e tasi ale tangata e palota iai na le palota le malo e manuia ai ainga e manuia ai whanau e manuia le numanai palota mo TAIOALIISEU manuia le tatou whamuenmoe Fa malole tanoa I lau fionga le sui whaolioli, TAIOALIISEU, FITI AIMAASU, mana o ia lava le sui o le Tatou Aiga, whātua I le tua sa mautasi. O le tulale nei, tali tonu wa vela fo I le fala, wala watuai I le nai tu o le Tatou AFIOGA, le Tatou Itumalo, ia le ala fuatu le tu saifo ima Tatou fuafuanga, ia, amaya, ia o na lafo mai fo I le ata mai Tatou pese, se I vasai ai fo I ma vai foi o le foi fuafuanga ia alo tapena mai ia le Tatou AFIOGA ma Tatou Itumalo wa le fioai o soli mangafa ia ai tainane foi suai alo male toa sa tangafa pe foi le malu ia fuata ia la fuatu le nai tu o le Tatou mal ia fa malo fa alo fa malo fa FITI sai male on site yo Tatou ia nei vai ngole o le aso e il tel tonunga wa ia ai o finangalo le Itumalo I sa noanga ma tofa le whainga malo yo te ofo ia la tau pea whai to paloka ese le wa kua tula ia tu ia se paloka ia ia
la ko ke mau ai le manguia wa am kai pule ala ko la ke le ang manguia la yai e ala na malanga mai mo mai vaanga fa penei mai fa mautuma anga ile vai mo tolu ya awane i gola fa lo pe ola makiva jes e to ola milionea fa le se uma foi nei lima tasanga ya ka ko sa ili foi le se si vaanga fo ya mal fa lo ya e manatu iva vai la kikia i le foi anga e senka foi le va yak go vela fa la pe on sa wa te o mako kam fa yak ya onga singa me alofa singa fa lo longa anga senka ile kango fie le kumalo ale nga kai leo le ka ku fa kali male fa sanga i male ka pa ko siele le kumalo le fionga ya lo fa ya le saunge mol moliaku se me alofa mo fa nga malanga yang ko e fa le o ngisio ka ku ma ku muri mal fa lo alo ya e ulavan ka ko le mafuka male le fionga le palmia filfilia ya wa mangingo ya ka ko me uma lava lo ia lo a fia por ko fanga mal falef ka ele lo fole tua por kele pa foi longa soi fu mangia malong soi fu la le ka ko feilo e le langi mamal soi fu ma ka ngo fis ka me mo ya olea ava pel fa lo longa le kumalo fa tai ya ka pa foi lo sua fa le skuri o vale le fionga sui palmia anga lo sa morio le la kawa ku le tai ma te pa lo kule longa lea wa mako wo le vaenga lea e o mako ka o le fa mama o mako le o la va ka ungo fa mo o vaenga ka fa lo ke fa o mange me fa pe pa ka me le il ko kusi mal ko fam singonga le sa wi wala va so le ale ka ko wor fa mama le ya ka ko Feiloaiga ya fa pe lo fa mai le ko pu le kele le fa mangiel ka ko fa moi fa malo fa tai le ko tau le ma te kule fa enkale ka malo fa le ali le tu ka ka fongo na fionga ko lupe ya le me alo fa le mo lo fionga ya lau fionga fong kalai lau mulpola o pau e ulavan kako le mafuka ya le la ka aku le farolonga le tai le farolo tai au te unga lau fionga fong sanga le sui fong kalai farolonga le mo me alofa mo lo fionga ya onga e leo le kali kongunga langa o ko e ko ki soifua mai le vanga fole la o kirisiango e le si vanga fole ka o le vanga lai le la o mako ku fa kasia i la o fionga le mingskao soifua malo loinga la ka o aku lo o vanga le ya ai la ma fa la mo le vanga fa fai ai ya Pafkai mo ko fio mai kala o mai o ka ko Feiloaiga ia il malaro lupe ngai vai ngolaso ya yang le ko fo yak yang le fo le ko mo fa mo au wale fionga ya tali ei seu le lava ma ko ke vai ya ko lo ko kele lava ia langa le fionga ya kai seu e soi fu mai ai i sion ka mai lo kele o fia ya akungu ngala kapi e long kama ya le ko foi me sa mo ko le me se langa le lo ka ni se lo kapi ba lo ma te kule ba lo le tala wa foi le so i tau tua o la fionga ya TAIOALIISEU ya ole me alo fale wa ka wa mai tina ya luau le soka inga ya yuli ma ya mo ono ya fionga i palmia di masalau tala
Tai, Ya, so ta inga, mai spoi ngafa. pa malulu aku e. La so ko makau la so ko kanga ngai. I se vaenga wa au ia ile kumalo, ia mai se foia. Pa ia maulungo le ngia fioanga. Ya, mo pau se me wa ngaka ilo mako malos. A kongo leo ko mako se fa fonga. O le akele isi fa mangianga. O leo ko fola mai. Ya kongo lao ku ngaka mi ko mai foi ko asiasi mai. Ia la fa kele foi vaenga la mako moria kwa. Se kai mi ola ka ko kauma vai ia anga lele ku ale ka ko ka penga molongo sa paki ka au so ifua mai o menuia Pa tai lava i. Na to fa ma tai kule, fa koi ma fonga tau molmoli, ia wale tatou afioanga, tai nani foi le Itumalo Vaimauga numero 3. O lea ua e tusia le whawhanua tatou te savali ai, ma ua e tamua foi, o le nā foi o la matuanga i atu. Ma na o lava i le ufi ai matau le papa, ona o le pule laa foi le nei, sa tatou whaimea whaatasi ai peita iane, na whaile tatou whaamasinonga ino tō lai mai, ia lau te muia, lea lava lau a sao le lei, ia lau vangana whatalai, o le matuanga i atu fo i le vaenga na tasi. Ia, o le maau na tō maau ai, i le ngata i tau mafa, ia ai tainane fo i le avoso, i o le amatu a mata atu i le avoso, lea mumoli atu le 5 se lau tāla. Tapena ina la o tau wha atamali'i e afe tāla. Matai pule, o le wha i le tatou wheloa i le malu lava le tasi, le malai o lupe. Ma e te whafonga lava i ona whafonga e tala whea ngai le lei, e le ngata le whaingo fie, ai malu ai fo i le malai le nei, wha malo, o le tō wha le nei, a le tatou Itumalo e lua afe tāla. O le tolu afe lea, ala atu ina atu yo au tafa, e pule lava i lau whasoa. Wha malole launga whatua ina, wha malole a mana ia o le mātou savali vali mai, wha awhetai wo o i tulu inga uma, tu sai ma le fonga tau moli moli a ua le Vaimauga numero 3. Mātou te whatua tua fo i lea tua, e le ai lava seisi. O le tatou tofi lava le nei. 5 se lau tā lalo lafo, matai pule. O te manatua, ino le asii, ia le tamo le asapai a wale vasa. Na ia aisi ia tua ma itu vavalo o le vasa. Mana whapea ia le tamo sa le vau sau i nai alu. Tau ana ia e mana tua. Aangi fisanga le matangi, ia e manatua le la fala e te wholau ai. Ai aangi le si ua mouli ma ua luka le tai, ia e manatua le la afa. O le matou fautuanga fo i le nai le tatou ta longa o le afai nei. Awa, e matou te mautinoe sou le vasa. Matou te mautinoe vai a inga. Matou te iloa fo i, o le a vai wo, ia e le ngata fo i lea. So toto, so tino, o le a foi filo ia ai matou te talo fai malua o tatou faiva mana tua le la fala tatou te anga ai a angi le si ua moudi e luka le tai ia e mana tua le la afartalo i le tua o te maia ia le saunoanga inu malmaloa e whaatafa ngase o le tupu ta whaiwha o le salamasina o le a atoa lava le fast fulu tausanga o lana paia inga. O na ia mo o lea ma whapea lana upu Samoa e lua afa i upu o le teu lau fatu. Au te le aluifo le pala o le atau ina atu. Mua. Ia e ola i le file mu. A wā o le file mu e fau ina ai le alofa. O le alofa e tu lai mai ai le whapalipale, ma o le ola foi i le tamau a inga o Samoa le atunu e tasi. Peita iane, a tau whiu tai, ma tau misa, o le a whanau mai ai le ino. O le a whanau mai ai
le ola tau emu, ma o lona tau nuunga o le toi lalo. Vaimauga tolu, wa lava ia upu, wa malele lo tātou taitai, wa sausau noa lo tātou sui taitai, wa ta noa foi le afioga le tātou sui taitai fono, wa malele le langi e ala i le sunga le whaafeangainga, e le o lunga a o lalo, na mātou whaapea i lea, whaile nā mō tātou. O lea ua tau au ina mai e le Tatou Aiga ia le mea alofa mo usoli e mai tauina o lo iai ia Tatou usoli i mangafa ia e tainane foi a lo sina ia whapea foi ia le mamalu o tapa au ia whapea ainga e lua se lau tā la. Le foi ua tapena ina e le Tatou Aiga le Tatou Vaenga whaufai se mea alofa mo le Tatou sui TAUVA le AFIOGA ia TAIOALIISEU, FITI, AIMAASU, mai le ta ia i fale e 5 se lau tala. Whamae a leo mātou tala o le a tātou tūlai ia ma whai le tātou pese lo tanu ia ona sa uni le tātou talo e le usoli i o lo pito luma e wha umai le tātou mafutanga i le ne aso. Lo tanu matalo le tua. Le yelo matu tua. A matu a matalawa ia te oile nei matalo. Ia foi no matu to ia featu i lau fia wa o matu yeisi ui ol fa moe moe. Yo na fio mai au ona. Malo fa tailo wanga le lei fa. Ei mal manuia fa moe moe sa aloma. E o taunu ai fa moe moe. Ui lawan matu le mafuta mal taitai o matu malo. A vea lava le sui taitai, taitai pono, talai, mai se foi ka peneta. Sui minista, alato, mori bauina le matango fiolo olo. E matu te mori le matu fapte tele i lau fio. E patanguina me uma. Al tono le matu tamoe moe. O iai lau fio le mene. Atu ta ape, ia tuli lo aina pēr lo wanga le leima lo walofa. Au ona, pai malangatu, toi fo i atu ainga ma nuu, pai se fo i Itumalo, pai iai lo file nuu. Ka pena fo i, au kelsiano male au fatu tua i lo asapati atai au, kori soi fua male ola. Mato nau ai, mato te o tāpua i tāpua, inga pai tele. Wase manuia lo atu nuu, e maise lo ainga. Matu taro lea latu lo lava swapa Yesu Kristo matu gol matu taro tuai. Amen. Amen. O mai se whamanu ia tele lava le nā mo le tātou sui TAUVA. Hip hip. Tasi mo le tātou Itumalo. Hip hip. Tasi mo le tātou taitai o lo silisila mai mo tātou. Hip hip.
Ma tātou paanga malava i lungo i penga te whailangi. Hip hip! Ia manuia le aso. A fia pue tātou wata lela a mātou nofo i lalo so. Ia pue tātou wata a mai kai.